Dulling lec le ceistena na mana gnéiseach ó ráhéamh an scála cinsaíoch, dulmhigh mé meafar. Cuimhnig Maróg Anlann Taifí agus Sceallóga. Rá bhí ábhar ália. Maróg Anlann Taifí is fearr le daoine áirithe, Sceallóga daoine eile. Ó rugach mé, tromlach an ama, glachann an saol leis gur Sceallóga Maróga. Ach ó is óg, bhreath mé dúil sa Maróg Anlann Taifí, cé nach gná spéis na Galíní. Is éas go tacht Sceallóga. Deirhin fiú gur dachar éilú weithú. Tá siad chuile bhíochlór i ngach éin bhíolann, café, bar, tach. Gach a héim bíonn siad os mo chóir amach. Tá siad comhlóirseach sin, gnéanam módanna lum féin, stéanna ó Sceallóga. Le brúach ar tacht Maróga. Ach éist, níl sé éasca. Go practicúil, saola gur tusa mise. Ó crusirt, siúlann tú isteach doras na bíolanna. Beas tá meid Maróg Anlann Taifí ar fáil. Ach beag seans. An sin, na chuile bhéile, torfar amach, Sceallóga, do cheachanta. Gáil ag tacht as tú, do chúla ar latha, do lámh a sína ina dro. Is gan smaoine bhéir, brisin tú do bhód. Mar sin feictar mé ag ithe Sceallóga agus ceaptar nach bhfuil weim ach Sceallóga. Ach santaíim freisin Maróg Anlann Taifí, te ón ain, millis agus bug. Is leis sin mar spruc, taim chuig bíolanna speisialta do Maróg Anlann Taifí. Is tugtar bíochlór na Sceallóga dom. Farír I mochása ní aithníonn cuireóg eile. Ach is cuma, mar nuair cluisean ban in acalum a rá. Whoa, féach Anlann na Maróige sin. Braham go bhfuil mé I measc mo dhaoine, maná a hiigi mo bhíonta. Sin go dtí go dosaíonn an bhean chéine ag cána Sceallóga. Ní ísach sí ceann riamh. Is itor Maróga a bhfuil réalt ór eici. Nuair a admhíam nach amhlaí mo chás, feicim amhras is súla na mán. Déir siad, níl blas bith Sceallóga. Barlam básaán á lámh legan Sceallóg. Dim mé Sceallóga uair amháin, is tá áféile orm go fóil. Is déanta na fearanna. Dim mé Sceallóga níos mó ná uair amháin. Is níl áféile orm. Well, I gás cín le áfélín. Ach nach gúmuid fad tar éis Sceallóga áil go déanach is títhe a chur áféile uring nar a dairí gan grian. Nach díam a bhlas go mo cánta, ach dar le daoine áirithe is breig é. Dar lum go mbíonn nasc idir an taobh nach greidann siad is sa spéisian na bíg féin, nó na spéisianna admhíonn siad. Mar tá th ann a bhíonn ach spéisló ach Sceallóga. Ach feicim iad go minic ag Maróga. Is tá itóirí Maróga ann a dig go leor Sceallóga trád an saol, ach séanann siad gur tharla sé. Is gur bhadhain dála na lipéad, ach is de jasca a lehéad de héine nach gradtar gur ann do mo gnéasach. Agus madidir libse a lucht éisteachta ália. Bunig í sult as bhórgúid bia, agus cuimhnigí ag deire an lei gur tusa a bháin a bhlasin an rud a chuireann tú I de bhéid.